Allah subhanahu wa taala zekkán ruza añáráre bonus diyé, ruza yiánoré añárattú ehtemamor sáñte kodor gorón sa, ruza yiánoré añárattú bicí izzotor sáñte e bonus yiánoré añárattú kodor gorón sa. Zetará muhaddisine keram ókkol asé, zetará macayikine keram asé, itará ruzar sombonde kessú adob zikir goijjé, kessú ruzar adob asé. Híinor riayot gorón gán, híinoré mani aré ruza rakón gán bicí zoruri. Híntu ek lombor adob óilde ruza rakíyore nozororé hefazot gorá foribó. Gair Ramzanor mazé ze zagar mazé, ze háram zagar mazé añára ze sukóre félai, ruza dóri zaga hínor mazé sukóre noféla foribó. Tóile sukór duara hóraf jinis dekíle insánor kolbor mazé kiyó asór ó. Étolla añárattú ek lombor ruza rakíyore nizor negáre, nizor sukóre hefazot gorá foribó. Dui lomboror mazé zubanoré hefazot gorá foribó. Zubanottú gibot, ar zonor hotá, cugul hóri, iín añára bair gorí nofaijjúm ruza dóri, kiyólla iíne ruzar mazé bicí ki goré, hóti goré. Buhári Córifor riwayotor mazé aiccé, "As-sawmu junnatun." Ruza de yián asé yián óilde dhál insánolla, zettún foijjonto dhál híanoré fári noferé. Allar nobir zobanar mazé ekkán wakiya óiye, duwá maiyafuattú ruza dóri bicí búk laiggé, tará hálak óibar hañsé hañsé óiye. Nobir hañsé mesej diyé de ki, "Ya Rosulullah, endilla duwá maiyafua mori zaitó sár ruza rakí." Nobi eggúa fiyala di feçáiye, nobi hoódde maiyafua dinúare fiyalar mazé ki goittó, hoó goittó hoó. Tará fiyalar mazé hoó goijjé, hoó gorí baade dahá zadde totta totta gusto tará feçottú aiccé. Salatu wassalam formaiyé de, e maiyafua dinúaye hálal rizik loi ruza raikké, kintu háram jinisore háiye, yáni gibot goijjé. Tóile gibot, cugul hóri, ar zon laiyani hotá, itarar dutar hotá, iínottú ki gorá foribó, hefazot gorá foribó. Yárbaade tin lombor mazé hanoré hefazot gorá foribó. Ze jinisor sóngan jaiz nái, e jinis ínoré fúnongan ki nái, jaiz nái. Zenne ki nas gan asé, gana wagaira asé, endilla filim wagaira. Hás gorí añár youth generation, jowan báindor hañsé request, one Ramzanor mazé mobailor hom estemal goró. Zin gair Ramzanor mazé gana wagaira din, faheshat de munkarat din, hóraf jinis saiyé de asé, inor Ramzanor mazé ruza dóri nofúinno. Hanoré ki gorá foribó, hefazot gorá foribó. Yárbaade sair lomboror mazé gar oinno aza, oinno hissá ókkol, zenne ki át asé, théng asé, inoré hefazot gorá foribó, áte hóraf jinis nodóra foribó, thénge hóraf ham mazé noza foribó. Fañs lomboror mazé iftaror ottór mazé hálal jinis loi iftari gorólla kucíc gorá foribó, ar fet bóri noháibolla cesta gorá, iín óilde ruzar adob. Kiyólla fet bóri háile ebadottú gofolot aibó, ebadot goittó noóibo. Ibá óilde ebadotor mac, ibá óilde Allaré razi gorá forede mac. Só lomboror mazé ruza dóri baade nizor dilor mazé hotágan monot raká foribó, Allah subhanahu wa taala añár ruza kobul goré né hoó zani, hénke dilor mazé ekkená gorí ehsas yián raká foribó. Zaáte muúmikká ruza rakí de híbar mazé guná hamottú basi faro, adob riayot gorí faro. Tóile muhaddisine keram ókkole e adob inor ki goijjé, zikir goijjé, ruzadárottú jinis inor riayot gorón sa, inor maniyaré solon sa, inor maniyaré ruzaré rakón sa. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré e ruzaré sóhi gorí rakíyaré, adob motafe ruzaré rakíyaré, Allaré razi gorí ruzar sóaboré hásil gorólla toufik enayot goró.